Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e sí. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di 2 meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Nos ta di Hòfi Kas Kurá, anto nos mishon ta pa krea awareness di produktonan lokal, anto kon bo por usa nan den bo kushina. E idea bin fei ora nos a bin na e tereno, nos a kuminsá planta simia. Bo ta duna un tiki awa, bo ta mira e mata krese. Anto dia bo kosechá di e mata ei, bo ta sinti e e e smak, e e e fresku di e e berdura, lokual bo no ta haña fásil di un produkto di afó, pasobra di afó ta bin, ya, bas di par di siman promé ku e yega akinan, anto e ta pèrdè su nutrientenan. E idea di planta. Ta algo hopi bon pa bo salú mental, kaminda bo ta bezig ku naturalesa, bo ta rondó di bèrdè, e ta e ta djis duna bo un tiki relakshon den bo bida. Manera ami, ami ta lanta mi ta trempan, mi ta kana rònt den hòfi, mi ta wak mi matanan, mi ta wak kon nan ta krese, kiko a pasa ku nan, si tin problema òf nò. Anto asina mi ta sigui mi mi dia di trabou den hòfi. Nos tin un restaurant ku na ingles nan ta yama e farm to table, lokual bo tin un hòfi, bo ta krese berdura, anto ku e berdura ei bo ta bai kushina, anto bo ta kushina algu ku e produktonan ei mes. Nos a pensa e idea ei paso ya tur hende tin ku kome, pero Bo tin ku focus tambe riba lokual abo komo un pais por produsí tambe. Nos kere mustra tur dos banda ku ya nos por krese yen kos, anto nos por traha kuminda saludabel tambe. Ya idea ta pa den final nos por tin un komunidat òf un kultura ku ta di focus riba plantashon. No mester ta den un hòfi grandi. Pero aunke ta den bo kas, bo por hasi algu. Bo por planta spinashi, bo por planta promenton, bo por planta yen kos ku dia bo bo pensa bo, ai mi tin ku bai supermarket, no, mi ta bai mi kurá. Den mi kurá mi ta kosechá, mi ta spar sèn, anto mi ta kome saludabel tambe. Ya, esei ta algu ku nos ke krea pa nos komunidat tambe, pa nan pensa asin'ei ku. Ya, no ta pa awoki so, pa, pero pa futuro tambe, kaminda bo ta sinti mihó, bo ta sinti mas saludabel, anto ya, bo ta biba mas relahá. Bo ta yudando bo mes pa awor aki i pa futuro. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Felis dia, mi nomber ta Sergio Everon, mi ta representante di Ministerio di Desaroyo Economico. Dikon ta importante e Mental Health First Aid? Komo un Human Resource Account Manager ta importante ku pa ami por rekonosé sierto komportashonnan serka mi koleganan, di manera ku mi por yuda nan pa evitá ku nan por bai mas atras den nan situashon. Mi ta kere den bo preparashon komo trahadó bo ta haña sierto di e teorianan ku nan ta bisa dunando kinana i ami ta ekspresa aki komo un rekapasitashon, pero tambe ta sumamente importante ku mi otro koleganan tambe por ta den. So mi ta kere por a fòlg e kurso, mi ta kere ta hopi importante pa tur hende tin konosementu pa asina nos por yuda un públiko un tiki mas grandi pa evitá, pasobra no ta tur hende gusta papia i kisas esun ta tin mas konfiansa ke otro, dus nan por yega na un kombenio pa ku otro pa asina nan por yuda e persona tin ke mas mihó. Dus ami ta ful di akuerdo ku e training, mare mas amtenarnan por haña e training aki di manera ku nos por yuda nos medemens ta un mihó trahadó, un mihó empleado públiko pa den futuro. Dus ami ta bisa un thumbs up pa e training. I mi ta rekomendá tur otro hendenan tambe pa nan por sigui el. Mi ta haña hopi bon ku nos tabatin oportunidat di hasi e training aki. Pa mi por konta algu tokante di e método di Bliss. Bliss ta un método hopi práktiko ku tur profeshonal eigenlik lo por apliká na momento ku tin un krísis serka nan na trabou ku un kolega. Pasobra dor di e método aki bo por, meskos ku tin eerste hulp, bo por yuda e kolega ei na un manera práktiko, duidelijk, hopi kla a base di e puntonan ku ta bai over di bles. Djis aserká un kolega, sa kiko ta pasando kuné, kon e ta sinti. Bo ta bisa ku no ta kosnan ku lo bo tin ku siña, pero si bo ke hasi el e bon, bo mester siña un método ku bo por pas tur mesora den e trabou. Anto esei ta loke ku Bles ta hasi. Ta un método ku bo por usa fásil, anto kaminda ku bo no tin mester di warda te ora ku un profeshonal por, ku por ta ta un ora despues òf dos ora despues. Pasobra den e tempu ku bo ta pèrdè ei, Bo por tòg yuda i kanalisá e proseso pa e bai den un kaminda bon i transparente, kaminda ku bo no ta falta informashon den e tempu di e krísis pa e momento ku e profeshonal hulpverlener bin den e situashon. Pa mi e lès aki a nifiká masha hopi mes. Dikon? Pasobra bo ta siña konosé bo mes. Anto ora ku bo konosé bo mes bon, bo sa kiko bo ta kapas i kiko bo no ta kapas, i asina bo por yuda otro tambe. Pasobra bo mes mester ta bon pa bo por yuda otro. Tambe e ta nifiká pa mi ku mi por duna un aporte den mi trabou, pasobra dor ku mi trabou ta di duna servisio, asina el a duna un aporte tambe na mi trabou, mi por hasi mi trabou mas mihó posibel. Pasobra dor di duna servisio bo ta topa ku diferente tipo di persona, anto asina bo por dil ku kada situashon mihó. Pa ami mental first aider ta un hende ku t'ei pa yuda su komunidat. P'esei mi ta sigur ku e lès aki lo bai kontribuí pa asina e nos tur por duna un man den e situashon ku nos ta pasando den dje awor aki. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Ansiedat òf miedu ta un di e síntomanan sikológiko òf problemanan sikológiko ku mas frekuente nos ta haña nos den praktijk. Bo ta e ta kom for hopi frekuente manera depreshon. Anto lokual ku bo ta ripará hopi bia ta ku hende ta bai dòkter di kas ku e problemanan físiko di ansiedat. Banda di loke ta e síntomanan físiko, semper tambe tin un parti ku ta e síntomanan sikológiko. Anto lokual ku bo ta ripará ta ku hende tin un miedu eksagerá òf un miedu kontinuo pa temanan partikular manera por ehèmpel miedu pa morto, òf miedu pa un enfermedat, òf miedu pa algu malu por pasa bo ser kerí. Te otro persona por tin miedu pa pèrdè trabou, òf miedu pa soledat. Ke men di ta temanan ku ta bini, ku ta kausal den den nos bida normal, pero bo ta mira ke hende tin un miedu eksagerá. Importante pa evitá di kai den miedu i òf ansiedat ta ora un persona por ta rekonosé e pensamentunan aki. Pensamentunan negativo. Hopi bia bou di e ansiedat i nan nan tin pensamentunan negativo ku tin influensia riba un hende su sintimentu, su emoshonnan, pero su kondukta. Entonces e promé lugá lo ta rekonosé pensamentunan negativo. E di dos lugá lo ta pa bo por hasi algu pa bo por relahá bo mes. Mantené un salú mental den general, por ehèmpel, Comiendo da saludabel, durmiendo na tempu, sosegá bo curpa, haci ehercicio, den particular ehercicionan di relahacion. I aparte di esey, socialisá cu otro. Si tog bo ta ripará cu e miedu cu bo tin, e pensamentunan negativo ey ta hopi dificil pa bo por laga nan los, e ta importante pa bo por busca yudansa profesional. Pero tambe, hopi importante, no keda buska informashonnan ku ta bai nutri bo miedu. Keda buska kosnan riba medianan sosial òf internet, anto keda buska kosnan ku ta keda nutri e miedu ku ya bo tin. Dus, pensa un poko mas positivo, buska informashon ku por juist yuda bo balansá i pensa mas positivo i relahá un poko mas. Aparte di esaki, nutrishon ta hopi importante, hopi bia nos no ta para ketu riba esaki, pero ora bo kome salú, biba salú, esaki tambe tin un influensia positivo den bo ser, den bo forma di biba. Pa kada pensamentu negativo tin un pensamentu positivo. Si bo por kambia kada pensamentu negativo den unu positivo, esaki por tin mihó resultado. Pensa positivo. Kòrsou, ta nos a skohe bo òf abo a skohe nos komo esnan bendishoná pa yama bo nan kas? Bo ta yena nos bida ku bo koló, bo sabor i bo ritmo sin igual. Kolónan di arkoiris den bo kayanan, den bo awanan, den bo trahenan. E sabor di bo kushina mesun úniko ku bo mes ta. E ritmo di bo idioma, di bo kantá i bo zoyá. Serka bo, dia ta habri ku un solo briante i un aire di bientu fresku. I atardi ta sera ku un shelu pintá, un obra maestro asina simpel desvelá. I asina nos sa di aki nos ta. Pero no ta importá si nos a nase aki Of ta despues nos a konosé bo? Loke ta importante ta ku bo a tuma nos den bo brasanan, manera bo a tuma míles di otro yu, di leu i di serka, tresiendo nos huntu komo ruman di otro. Bo sa, pa chikitu ku bo por ta, bo tin hopi di ofresé esun ku ta tribi soña i lucha pa alkansá su metanan. Pasobra no opstante e limitashonnan, aki nos por kultivá nos talentonan. Bo no ta primintí nos ku bida lo ta fásil. Pasobra reto tin sigur, kon nos por sòru pa nos tur tin sufisiente pa mañan? Loke nos tin ku kòrda ta kon serka di otro nos ta. Ku nos forsa ta nos union den tempu malu i den tempu bon. Ku si nos ke progresá, nos no por laga niun hende atras i nos no por sigui neglishá. Ku ta nos akshonnan ta determiná ki futuro nos lo mira huntu pa nos mes i siguiente generashon. Ki ta stroba nos ku no ta nos mes? No ta nos mes mester kuida e abundansia ku bo ta kompartí? No ta nos mes mester krea mas perspektiva for di e oportunidatnan ku bo ta ofresé? Ta ken lo kosechá bo rikesa i desaroyá bo potensial? Pasobra kiko mas bo ta pidi di nos, ku no ta pa laga bo mihó atras di loke nos a bin haña bo? Si no ta nos awe, ta ken si mañan? Dies aña nos a drenta den boto huntu, nabegando nos propio bela. Ta importante pa nos realisá ku ta nos mes ta na timon. I awor, mas ku nunka, a yega momento pa fiha direkshon i puntra nos mes, Mi pais, kiko lo ta mi kompromiso ku bo? Mi pais ta mi kompromiso. Pa medio di mensahenan hinká den un bachi humorístiko i ta pone un spil dilanti nos kara pa nos ta konsiente di unda nos ta. Mi pais ta unu diverso, anto mi kompromiso ta pa hasié mas tolerante ke men, mas fuerte ke men, mas dushi. Kòrsou, mi pais, mi kompromiso ta pa sigui inspirá e siguiente generashon. Mi pais lo konosé generashonnan ku lo kambia mundu. Mi kompromiso ta pa guia nan i eduká nan. Na boso tur ku ta sintonisá nos atraves di radio, televishon i medianan sosial bon dia i bon bini na nos rueda di prensa di Konseho di Minister pa awe djabièrnè dia 30 di òktober di aña 2020. Tambe na esnan presente kinanan bon bini pa bosnan por a akudí awe na e yamada di nos rueda di prensa. Huntu ku nos awe nos tin nos Minister di Hustisia, señor Quincy Girigorie, kende ta kompañá tambe pa dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo. I e, naturalmente, tópiko prinsipal di awe ta e último desaroyonan rondó di coronavirus den nos pais. I mi ta pasa palabra mesora pa nos Minister Quincy Girigorie. Minister. Bon dia, komunidat di Kòrsou kompleto. Un felis dia, un felis djabièrnè i un felis dia na miembronan di prensa tambe aki presente. Promé ku nos pasa na e parti ku hopi hende ta sinta riba punta di stul ku ke skucha tokante di medidanan a largo òf no, etsetera, etsetera, mi ke tòg para ketu riba algun punto importante. Primeramente mi ke gradisi nos komunidat i e gran parti di nos pueblo ku ta manteniendo nan mes na e medidanan di distansia sosial. Gobièrnu di Kòrsou nos ta ful konsiente ku e periodo largu ku nos tin ta atendiendo e tema aki no ta fásil pa bo keda mantené bo mes un periodo asina largu na e reglanan aki. Sinembargo gran mayoria di nos ta manteniendo nan mes na nan i komo tal un gratitut na boso tur. E di dos punto importante ta ku nos ke selebrá un fin di aña mas normal posibel. Ta asina ku nos ta drentando luna di novèmber i un djis ta dianan di fiesta, pues e intenshon ta pa nos por pasa e dianan di fiesta aki di un forma responsabel pero tòg den selebrashon ku nos sernan kerí. Komo tal e tim stratégiko di Covid 19 huntu ku dòkter Izzy i e tim di epidemiologia ta hasiendo algun ehersisio. E ehersisionan e ta enserá ku ta trahando riba un modelo nobo ku nos lo bai anunsiá otro siman. Ora nos analisá e komportashon di kontagio na Kòrsou, nos por konkluí ku ta probabel pa e próksimo lunanan nos lo tin un komportashon di konyuktura. Esei ta nifiká un subida i un bahada basta nivelá. Esei ta nifiká ku tin un realidat ku nos no tin ku bai biba kuné. I esei ta nifiká tambe ku nos tin ku traha un modelo fleksibel ku ta basá riba algun norma di toleransia ku nos a indiká. E norma nobo aki ta basá riba algun indikadó. I dikon nos mester un siman mas? Ta pa motibu ku nos ta desaroyando e modelo aki, desaroyando e modelo ku ta basá pues riba un modelo di eskalashon, kaminda a base di indikadornan aki bo por eskalá, bo por deeskalá basá riba e komportashon dje viro durante e simannan ku ta bini. Kiko algun di e indikadornan aki ta? Nos ta papia di kasonan interná di hospital, kasonan aktivo, tendensia di e kurva. Manera mi a bisa, si e kurva ta un kurva ku ta konstante i no tin muchu pik i dal hopi haltu i abou, e ta determiná ki tipo di akshon bo por tuma. Kuantu hende den e grupo di edat di riesgo di 65 plus a wòrdu infektá i tambe di mes kantidat di morto ku por tin den un pais. Komo tal, e modelo di eskalashon ku nos ta bezig diseñá awor aki lo ta un modelo hopi fleksibel i ku ta determiná e grado di aktividatnan sosial ku tin i lo ta posibel den nos komunidat. Pues temanan ku ta mará por ehèmpel na e modelo di eskalashon aki ta por ehèmpel un toke de keda di djesunor si bo ta mantené esaki òf bo ta schuif e manera di djesesor djanochi. Den kuadro di aktividatnan sosial manera fiestanan di famia òf manera fiestanan komersial, si bo ta hib'el te dos or por ehèmpel òf traha palabrashonnan ku e grupo aki, ku e aktividatnan aki por someté nan mes òf sigui te dos or di mardugá. Algun aktividat ku nos a tuma nota ta hopi importante den kuadro di desaroyo sosial di nos komunidat ta por ehèmpel fiestanan di kas, fiestanan komersial, esta aktividatnan di farándula, aktividatnan kaminda sinkuenta persona òf mas por bini huntu. Background music den actividadnan aki, iglesia, dus presentacion di bandanan den iglesia, canto den iglesia, tur ta actividadnan importante cu do den e periodo aki nos tin wanta a base di palabracionnan, pero cu a base di modelo di escalacion cu nos tin basa riba e indicadornan aki, bo por escala of descala basa riba e realidad cu bo ta enfrenta bo mes. Mi por duna un ehèmpel, si ta asina ku bo tin henter un siman sero kaso di kontagio, por ehèmpel, esei ta nifiká ku bo ta bai nivel sero, kaminda tur e aktividatnan aki ta wòrdu permití di un forma mas amplio posibel. Si bo ta sinta ku, por ehèmpel, bo tin un siman kaminda bo tin, mi ta eksagerá, 55 kaso pa di dia trai otro, lógikamente bo tin ku bai bèk na un nivel di toleransia ku ta ménos pa asina bo por kontrolá e realidat. Lógikamente meta ta pa manera mi a bisa den e próksimo lunanan ku ta bini nos mantené e nivel di kontagio di un forma balansá i asina mantené kontròl di e realidat aki. Dus e ta dependé, anto esaki ta hopi importante pa nos aksentuá, e modelo aki nos ta bai. Nos ta bezig ta formalis'é. Dikon nos mester di un siman mas pa nos kaba i hasi esaki? Pasobra ta bai enserá ku bo tin bisti sinta na mesa ku algun dje gruponan aki bèk. Traha palabrashonnan nobo, establesé palabrashonnan nobo, establesé reglanan nobo. Kaminda bo ta bai, por ehèmpel, atendé ku e grupo di farándula ku ta den fase final ku un akuerdo ku nan. Bo ta bai sinta ku gruponan sosial. Bo ta bai atendé ku iglesianan riba e reglanan ku ta bai konta. Bo ta bai traha reglanan pa aktividatnan mas ku sinkuenta por hende. Tur esakinan den siman ku ta bini aki lo tuma lugá. Pa asina fin di e siman ku ta bini aki nos lo anunsiá e asina yamá normanan nobo i e modelo nobo ku nos lo anunsiá. Dus ta p'esei e siman ku ta bini aki nos ta bai tuma i komo tal e reglanan ku ta vigente te awor aki lo keda prolongá den e próksimo siman i ta asina ku djabièrnè dia seis di novèmber próksimo nos lo anunsiá e modelo di eskalashon nobo kaminda bo tin posibilidat pa deskalá i eskalá medidanan. Pues e Introdukshon aki mi ke anunsiá ku p'e próksimo siman aki e medidanan vigente lo keda prolongá i djabièrnè hor dia seis di novèmber nos lo anunsiá e modelo di eskalashon nobo ku e punto di salida ta ku nos lo kuminsá bibele inmediatamente despues di e periodo aki. Ku e por último, importante tambe parti di e kadena hudisial, mi ta kere ya kaba konosí. Ayera tardi of ayera a drenta e notisia ku ta tin segun mi 37 kaso nobo. Mi lo mi laga esei mas na Dòkter Izzy. Pero di e kaso nobonan aki tin dies persona ku ta den e barak di persona indokumentá of mihó bisá e parti di karentena. Pasobra manera nos ta hasiendo kaba for di algun luna di inisio di Covid, e barak, e personanan indokumentá ku te einan un periodo kaba wòrdu moví pa un otro área di Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou. E parti di baraknan nobo ku a wòrdu renobá, nan ta wòrdu usá komo área di karentena pa personanan ku wòrdu detené. I e personanan, grupo último di 26 persona ku a drenta di forma ilegal via di laman, e personanan aki tabata den karentena kaba den e lokalidat. I na final di e karentena aki ora bai tèst nan a resultá ku dies di nan ta pa ta positivo. Mi ta kere lo wòrdu hasi mas pregunta riba esei mas awor, dus mi ke warda mas detaye di esaki pa momento ku e preguntanan bin i komo tal mi ke pasa e palabra bèk pa señor Figueroa. Danki Minister i pa e mantene e mesun tema pero for di un punto di bista medico nos ta bai mesora pa Dòkter Gerstenbluth. Dòkter. Sí, danki señor Figueroa, danki minister. Bon dia tur hende presente y tur hende cu ta sigui nos via tur e medionan di comunicacion di gobierno. Laga mi cuminsa cu biniendo bek riba locual minister a anuncia caba. Ora ta papia over di modelo nobo, eigenlijk locual nos ta papiando di dje ta locual pa lunas caba nos ta bisa cu Covid 19 no ta bay, e tey. Mescos cu hopi aña pasa nos a wordo introduci na influenza, influenza tey. Hopi aña pasa nos a wordo introduci na un virus cu yama HIV, e tey, e no ta bay, e tey. E ta bai rònt mundu, e t'ei, e ta keda. Nos tin ku deal kuné. Covid 19 tambe wòrdu introdusí, e no ta bai, e t'ei. Anto poko poko nos tin ku yega na un manera kon nos ta anda kuné. Poko poko nos ta siña mas i nos ta yega na un kaminda ku bo por, bo mester yega bèk un balansa kaminda bo por laga hende hiba nan bida I tòg anda kuné tené di e forma ei te ora bo tin un medida struktural, un medida duradero den salú públiko pa bo protehá bo hende. Tur hende ta focus i spera riba e bakuna, mi tambe, pero nos tin ku ta realístiko pasobra tur e esfuersonan ku pa traha un bakuna over di un coronavirus te ku awor ki eigenlijk No a resultá hopi bon meskos ku el a sosodé ku influenza. Ke men, mi ta bisando esei pa no bai kere ku esei ta e magic bullet mesora. Nos tin muchu tiko tiki informashon over di esei, si en bèrdat e lo logra si òf nò, si en bèrdat e lo ta efektivo si òf nò. Tin hopi purá pa pusha p'e konan ei esei ta duna ku bo ta bai kasi sigur bin ku bakunanan ku por ta no ta dje efektivo ei. Ke men, tur e konan ei nos tin ku tene na kuenta kuné. Pa no bai bank ku siguridat ku e kos ei ta bin por lo pronto, anto ku esei lo ta salbashon. E ora ei tin ku wak otro kos. Kiko nos por hasi, kon nos por biba, laga hende biba, laga nos sigui ku nos bida, i kiko nos ta siña di e e covid, kiko nos por, kiko no por, pa tòg aseptá sierto konan. sin ku e tin ku logra pa nos yega den un pániko òf hasi kos robes. Entonces eigenlijk esei ta e pensamentu ku tin. Minister a menshoná algun di e indikatornan ku nos ta bai wak. Mi ta bin bèk riba esei en ta purba splik'é a base di e datosnan ku mi tin pa mustra. Nan ta e tipo di gráfikonan ku nos tin ku a mustra vários bia, djis ta update pa tambe purba mustra dikon ainda nos ta frena na e siman aki en ta wak un par di kos mas. Anto promé ku mi bai den den e datosnan por ta kon un update. Di e ultimo cifranan nos no a caba analisá nan tur, ki men tiki mas laat ora tur e datosnan ta drenta e lo wordo anunciá via e medionan di comunicacion manera semper, manera ta haci diariamente, pero pa awor aki mi por bisa na tur ayera ta tin 14 caso nobo di locual Kuater di nan ta kasonan importá, ke no ta kaso lokal, transmishon lokal. Shete di nan ta kasonan ku tin relashon ku kontakto ku kasonan previo. Anto di tres nos ta bezig di wak analisá ainda si nos por haña un fuente. Mi ta lag'é na esei pa awor aki. Tin par di datosnan mas ku nos tin ku akumulá en analisá na drechi. Manera mi a bisa awor ei, e sifranan ei lo wòrdu Diseminá un djis aki òf mas auró ora nos a kabi investigá i analisá tur e datosnan ku te. Laga nos ban pa e sifranan pa mi mustra e stand van zaken kiko ta awor aki. Esaki ta un gráfiko ku ta bai over di e kasonan, e total kantidat di kasonan. E gráfiko ta Kore for di dia 20 di ougùstùs pa nos e dia ei ta un dia un un dia remarkabel dikon ta esei ta e dia ku nos a anunsiá ku tin un kaso lokal transmití lokal sin ku ta tin un fuente detektabel promé ku esei. Esei a anunsiá e era nobo bo por bisa di covid na Kòrsou. Promé ku esei mas tantu kasonan importá nos ta tene bòi kòntròl no problem. Anto yori bo ta mira poko poko ku e kantidat di kasonan ta subiendo. E liña oranje, korá, maron, mi no sa ki kolor esei ta, pero e liña ei ku ta kore meimei di dje ta lokual nos ta numa, nos ta nos ta yam'é e averahe koriendo pa kada shete dia, ke men ta moving seven day average. Ke bo ta bo ta wak e Averahe pa henter un siman pa ku mi omi stoi papia papia den e koki, esei bo ke men? Si, e no ta bon? Mi hasi algu rubes atrobe? Mi tin ku kuminsá di nobo? No? Ok, danki. At least that. Ke men e e sifranan ku e liña korá ta e averahenan Di un ter un siman, pero kada bia, kada dia ta move. Ke bo ta tuma e siman ku a pasa. Anto e averahe naturalmente ta bisa bo algu mas si bo ta bai wak dia pa dia ta subi baha, subi baha, bo ta haña un zaagtand. Ke men e ta duna bo un idea pa un temporada mas largu kon kosnan ta kore. Anto si bo wak bon te na fin, anto esei ta un di e motibunan Ku lokual minister a bisa ku nos ta warda un ratu mas ba wak, ba kuminsá wak un tiki un bahada, pero no ta zet dor. Nos ta keda moderá riba kasonan alrededor di 20 kaso pa dia, anto esei ta keda e e nivel ku nos ta awor aki. Naturalmente preferiblemente bo ke wak un bahada, pero e bahada no a zet dor. Pero tambe e ta wòrdu influenshá dor di algun kos ku a pasa. Bo ta mira dos piknan haltu, unu riba dia 13 di òktober, anto e otro di ayera, esun ku minister a kaba menshoná. Anto tur dos ta un tiki un artefakt, esun di dia 13 di òktober kaminda, mi sa si bo esnan ta kòrda, segun mi nos a raportá 34 kaso te ku awor aki, esei tabata e dia di mas tantu kaso. Pero eigenlijk e kantidat ei no ta kuadra, pasobra si bo mira bon e dia anterior ta tin masha tiki kaso mes. E dia tin un pik masha masha abou. Kiko a pasa ta dor di un problema administrativo tekniko a raporta e kasonan di e dia anterior un dia mas lat. Ke men eigenlijk bo ta tin dos dia pareu bo ta raportando, anto p'esei el a parse ku riba e dia ei bo ta tin mas tantu kaso, pero e realidat ta eigenlijk e ta mas even verdeeld ku lokual bo ta mira riba e pantaya. Mi ta spera esei ta duidelijk. Esei ta unu. E di dos, e pik di ayera, e 37 nan ei, kòrda manera minister a bisa, 10 persona ta personanan importá ku a bin di Venezuela, ku a haña riba laman, anto awor aki nan ta den karantena. E diesnan ei tabata den karantena fo'i kuminsamentu, konforme e maneho pa pa paisnan di alta riesgo. Venezuela ta wòrdu konsiderá un pais komo alta riesgo, ke men pa tur hende, no ta importá si bo wòrdu detené, no detené, etsetera. Tur hende ku ta bin di Venezuela mester bai den karantena obligatorio. Everybody. Esei ta gèld pa tur hende. Anto e regla di karantena mi splik'é atrobe, si bo ta bin di un pais di alta riesgo, nos no ta tèst bo mes ora pasobra bo ta bai den karantena tòg. Si nos tèst, no tèst, bo sali negativo, bo ta bai den karantena tòg. Dikon? Pasobra nos sa ku bo ta bin di un pais di riesgo haltu. Ora nos tèst bo, anto bo no tin síntoma, nos ta kore hopi chèns ku e ta bai tèst negativo ainda, sin ku esei nesesariamente ta bisa bo algu. Ke p'esei bo ta keda den karantena, anto na fin di karantena, anto esei nos ta hasi semper, seka tur hende ku ta bini di paisnan alta riesgo i seka tur hende ku ta den karantena seka nos, anto esei algu otro di otro paisnan. Otro paisnan no ta hasi esei. Mi ta bin bek riba esei pasobra esei ta e motibu dikon nos sifranan, e positivity rate di nos ta mas haltu. Como eigenlijk nos ta komparando apel ku pera ku otro paisnan pasobra nos maneho di tèstmentu ta otro. En todo kaso, biniendo bek riba esei, ora nos tèst na fin di karentena nos ta tèst esei pa nos make sure promé ku nos laga bo sali Ku bo no tabata infektá tòg, pero na un manera asintomátiko. Esta, bo no sa, bo no tin síntoma, bo no tin nada, bo kier sa bo ta oké, nos ta tèst bo, ta blou ku bo tin e vírùs tòg, anto ku por ta bo ta infeksioso, anto bo por infektá otro hende. P'esei nos ta tèst bo na fin di karentena promé ku nos laga bo sali. Anto esei ta lokual a sosodé aki. Tur e hendenan ei ku nos ta tèst ayer ku a sali positivo den karentena, Nan tabata den karantena pa 14 dia kaba, na fin di karantena nos ta tèst nan, nan a sali positif. Ke men e chèns ku nan infektá otro hende ku ta pafó di e grupo ei no t'ei. Nan a sinta huntu den karantena, no tin peliger pa otro hendenan ku tabata pafó di e grupo. Anto si tur hende mantené su mes na e reglanan di karantena, anto keda ku distansia, esei no mester resultá den un problema. Lokual mi ta bisando derbei ta ke men di 10 kas na kasnan importá no mester konta nan seke e kasnan di transmishon lokal. Spera esei tambe ta duidelijk. Ke men p'esei bo ta mira un pik un tiki ke men bo por bisa en todo kaso ku bo ta rònt di e 20 tiki mas ku 20 pa dia si bo wak e averahe. Biniendo bèk riba esei ke men idealmente bo ke pa e baha. Bo ke warda wak e bahada. Si bo ta bai mei ku e mesun stramin ku nos a usa den e promé fase, ora nos a deeskalá poko poko, wak e bahada, deeskalá, wak si e no tin efekto, anto sigui bai. Eigenlijk bo ke warda esei, pero bo tin ku wèrk uit lokual bo ta bezig kuné tambe, manera minister bisa. Laga nos bai wak e siguiente. Esaki ta e kantidat di kasonan. Fu no, esei ta spesial pa ora bo ta moviendo. Ah, esei ta pa ora. Aha, precies. Por tal bai. Por favor. Mi ta bai hasi mi best. No rabia ku mi, meneer Figueroa. Bon, bon, oké. E figura aki no ta e kasonan, pero e positivity rate mi ke mustra. Kiko atrobe ta e positivity rate? Ke men e porsentahe di tèstnan ku ta sali positivo. Atrobe, idealmente e mester ta abou. Abou ta e di dos schaal. Bo tin, bo ta mira dos escala, e banda aki ta 50, 100, 100, 150, 200, etcetera. Esei ta e kantidat di tèstnan ku ta wòrdu hasí diariamente. Na e otro banda bo ta mira sero, sinku, dies. Esei ta e porsentahenan di e tèstnan ku a sali positivo. Kende si bo wak akinanan e parti blou ta esunnan ku a tèst, ta tur e tèstnan ku a hasi durante dia. E parti korá abou ta esunnan ku a sali positivo. Anto e liña shinishi ta e positivity rate, ke men e porsentahe di e tèstnan ku a sali positivo. Anto e kantidat idealmente mester ta bou di sinku, ke men bou di e liña mas abou ku bo ta mira. Mester ta mas abou ku ta posibel. Kon mester ta mas abou ku ta posibel paso e ora ei bo sa ku e ta duna bo un imágen real di kua lokual ta pasando riba bo isla. Si no bo ta bezig di tèst muchu di focus, ke men bo chèns pa haña positivo ta muchu haltu, anto bo no ta bezig di tèst mas amplio. Pero atrobe, kòrda bon, esaki ta basá riba un maneho di tèst ku mayoria paisnan ta usa, kaminda nos ta tèst mas tantu. Nos ta tèst sierto gruponan ku otro paisnan normalmente no ta tèst. Tambe den nos bisindario, tambe den otro islan banda di nos. Na mi duna e ehèmpelnan. Kiko nos ta tèst? Seka nos, ora bo ta tèst positivo, mes ora nos ta bai na ken ta bo kontaktonan serkano. E kontaktonan serkano nos ta tèst nan mes ora, asta si nan no tin síntoma. Pakiko? Pasobra si nan ta sali negativo, en todo kaso nos sa ku nan no por a infektá riba nan turno otro hende pafó di nan. Kimen si nan ta resultá positivo despues, en todo kaso nos no tin ku bai bèk hasi contact tracing serka nan, paso for di e momento ei tòg nan ta den karentena, anto nos a deskartá e posibilidat ku nan por a infektá otro hende promé ku esei. Esei ta unu. Ke meni nos ta tèst hendenan ku no tin síntoma, nos ta tèst na kuminsamentu ora nan ta kontaktonan serkano. Niun otro hende ta hasi esei. Anto nos ta gara hende ku ta positivo. Ke e ta pone, e ta pusha bo positivity rate haltu. Kaminda eigelijk bo ta kompará apel ku pera. Di dos grupo, manera mi a splika ori, na fin di karentena, asta si bo no tin síntoma, nos ta tèst bo. P'e motibunan ku mi a menshoná ori, pa evitá ku nos ta laga bo bai aunke por ta bo por ta infeksioso. Anto atrobe nos ta haña hende positivo, manera e diesnan ku nos a haña ayera. Esei ta un prueba. Esei trouwens tambe ta un prueba dikon aunke e sifranan internashonalmente bo no ta wak, dikon nos tòg ta konsiderá Venezuela ku un pais komo un pais di alta riesgo, pasobra e datosnan no ta konfiabel. Pasobra si bo sa ku tin problema den nan pais, problemanan tambe den nan sistema di salú, e ora bo sa di antemano ku por ta nan no ta alkansá pa tèst e kantidat ku nan ta suppose di tèst i p'esei e sifranan por ta flatá. Anto despues, p'esei nos ta bisa, anto esaki laga ta un di nan ku un grupo relativamente chikitu, kasi 50% di e grupo ta positif. Ken esei ta duna bo un indikashon tambe, un tiki. Right. Ke mende, esei ta di dos grupo ku nos ta tèst, ku niun otro hende ta tèst. Di tres grupo, ta m'a komprondé ayera ku Hulanda kuminsá hasi men ko, pero na den sierto manera, e grupo ku ta asimptomátiko, ke mende nan ta positif pero nan no tin síntoma, promé ku nos ta laga nan sali, nos ta tèst nan di nobo. Pa sigurá ku nan no ta sali pafó aunke nan ta infeksioso. Dikon nos ta tèst nan si anto hende ku tin ta tin síntoma no? Dikon? Pasobra ora bo tin síntoma nos tin un medí ophetivo. Bo ta malu, bo tin doló di kabes, bo tin verkoud, bo no por hala rosea na drechi, bo a pèrdè bo olfato, bo sinti di holó, bo a pèrdè smak di boka, etsetera. Bo tin diferente sorto di síntoma, pero na dado momento nan ta kita. Si nan a kita, anto bo ta sinti bo kurpo bon, bo ta kla. Meskos ku un dia bo haña grip, bo ta bai dòkter, dòkter por hasi yen tèst, ta manda bo kas, bai drumi, sosegá bo kurpa, bebe hopi líkido, klap bo kurpa ku paracetamol ora bo ta sinti malu, etsetera. Pero na dado momento bo kurpa tin ku gana, tin ku bringa e vírus i kombatí e vírus i laga bo sinti mas mihó. Anto una bes bo sinti mas mihó, bo sa ku bo ta kla. Bo no tin no di bai bèk un dòkter pa dòkter hasi un tèst ku bo na laboratorio pa bisa bo ku bo ta bon. Bo sa, bo ta sinti, bo ta sinti bo kurpa bon, bo ta kla. Eigentlik esei ta konta pa covid tambe. Pero hendenan ku nunka no ta tin síntoma, ku semper a sinti e kurpa bon, pero nan ta positivo, anto nos sa ku ongeveer 50% di hende ku tin covid nan no ta sinti nada. Pero juist e grupo ei, nos no por bisa, ah, bo no sinti nada, sali pafó numa. Pasó, aunke abo no ta sinti nada, anto bo tin covid, abo sí por infektá otro hende. P'esei nos tin ku watch out pa no laga bo bai sin ku nos ta tèst bo. Anto esei ta e maneho ku nos ta usando na Kòrsou. Ántes tabata asina te ku ayera, mi a komprendé na Hulanda. Na Hulanda nan tuma promé shete dia, despues di shete dia bo no tin síntoma, bai numa. El a bira tres dia. Ayera mi a tende ku nos ta tin OMT ku nan, ayera mi a tende, no, nan a kuminsá tèst nan promé ku nan laga bai. Mi di danki Dios, nan a bin bai. Nice, nice to hear. Pero bueno, ke men di e positivity rate nos ta, ma eigenlijk bo por bisa nos ta hopi mas skerpi riba dje, hopi mas strict ku nos mes. ku e paisnan alrededor. Nos ta trahando riba wak e sifranan. Kiko lo pasa ku nos positivity rate ku nos saka esunnan ku nos ta hasi èkstra ku niun otro hende ta hasi? Kiko esei ke menti? Pasobra e ora bo ta haña un positivity rate ku bo por kompará ku otro paisnan. Anto esei lo ta mas abou. Bon, ta spera ta duidelijk, pero nos ta wak e positivity rate sí, pasobra e ta bisa bo algu over di kon bon bo ta tèst. Si bo ta tèst sufisiente sí òf nò, si en bèrdat bo ta yegando kaminda bo ke ta pa duna un refleho na drechi di kiko ta pasando den bo komunidat. Alright. Kende bo ta bisa, bo ta mira, esaki ta sin tur e fanfara, pero eigenlijk e mesun kos ku bo ta bisa, e mesun liña, e e e grado di resultadonan positivo pa dia, bo ta mira esei ta e parti blou ku ta bai bin, bai bin, bai bin. Si bo tuma atrobe e averahe durante shete dia, bo ta haña un imagen mas stabil. Bo ta mira poko poko ku e positivity rate ta bahando, pero e ta hover ainda bou di 15%, anto esei riba su mes Ta un kantidat ku ta mas haltu ku nos ke, atrobe preferiblemente nos ke ta bou di 5%. En realidat si bo wak e mesun maneho di tèst di otro paisnan, nos lo ta bou di 15%, pero nos ta bezig di zoek esei uit tambe. Pero e dosnan aki ta importante pa nos sigui pa wak si nos a yega un kaminda, kaminda bo por freely relahá E medidanan ku bo ta tuma pasobra ainda bo no a mira e bahada ku bo ke mira. Anto bo ke tin sigur ku e no ta bai subi, anto ke keda stabil p'esei e siman mas plus pa werk uit manera nos ta bisa kiko kiko bo por hasi pa yega na kaminda ku nos a siña nos mes. Biba ku Covid i aseptá un nivel di transmishon moderá den nos pueblo sin ku esei ta resultá den problemanan grandi pa nos. Anto esei e indikatornan ku minister kaba a menshoná tambe, esei ta kono ku bo tin ku wak. Bo tin ku wak kuantu hende ta interná den hospital, kuantu hende ta bai IC, Kuantu hende ta resultá di morto? E ta e ta leid na un oversterfte, pasobra esei ta un problema. E ta leid na overkapasiteit ku bo ta usa, ku bo ta bo ta menasá e kapasidat ku bo tin den bo hospital. Esei ta un kos ku bo tin ku wak. Pero bo tin ku wak tambe e direkshon di e kurva, manera mi a splika awor ei. Si e ta bahando òf e ta keda stabil òf e ta bai ariba, bo tin ku wak e direkshon ei, pasobra esei ta un indikator mas tempran pa bisa si bo por ferwachtu si e ta subi. Bo por ferwachtu ku e problemanan den bo den bo kuido lo bin pero dos siman despues. Pero si bo ta warda e momento ei bo por wèl ta muchu lat. Ke men eseinan bo tin ku wak tur e indikatornan konhuntamente pa disidí kiko bo por hasi kiko no. Anto vooral e problema ta e grupo ku nos tin ku wak mas intensivo ta e grupo ku ta kore mas riesgo di haña problemanan ku nan salú. Atrobe, laat mi splika esei, pasobra tin bia nos ta nos ta no ta komprendé kon nan bon. Ku bo ta un grupo di riesgo, ke men di bo ta wak edat, edat mas altu di 65 aña ban bisa, òf ku bo tin malesanan króniko, òf bo tin problema ku bo sistema di defensa dor di malesa òf dor di remedinan ku bo ta usa, eseinan ta gruponan di riesgo. Riesgo pa kiko? Riesgo pa si nan haña covid, nan tin mas chèns di haña un malesa severo. Esei no ke men di ku tur hende ku tin e malesa nei òf ta riba di 65 ta bira mas malu. E chèns seka nan ta mas haltu ku seka otro gruponan di edat. E tampoko no ke men di ku hendenan di otro grupo di edat no por bira hopi malu. Nan tambe por bira malu, pero e chèns ta mas chikitu. Kende bo ta papiando di chèns? Dikon mi ta bisa esei? Pasobra mester ta duidelijk pa nos tur, no tur hende riba di 65, no tur hende ku tin suku òf preshon etsetera per se ta haña malesa severo. Bo chèns ta mas grandi ku otronan si. Kòrda bon ku 80 pa 90% di hendenan ku ta haña covid nan no ta bira severamente malu. Anto esei ta e guia dikon nos ta kere bo por aseptá mas tantu. Sabiendo na unda bo tin ku intervení. Esaki, na mi jump the gun kaba, esaki ke men di ku en todo kaso, whatever nos ta hasi, nos tin ku wak nos komportashon pa nos kuida nos grandinan, pa nos kuida nos hendenan na kas, pa nos kuida e hendenan juist ku ta kore mas peliger. Si nos hasi esei, Nos por tolerá hopi mas tantu. Nos por laga kosnan bai un tiki. Si nos sòru pa loke sea ku nos ta hasi, nos ta focus pa kuida sí e hendenan ku ta mas vulnerabel. Esei lo yuda. Esei ta e kos mas prinsipal ku nos tin ku hasi awor aki. Bon, laga nos sigui pa papia juist over di edatnan, pasobra esei tur hende ta puntra. Nos a purba but'é den diferente grafikonan, un tiki otro ku antes. Esaki ta e grupo di sero pa diesdos aña. Tur hende bira loko, ta bai op di skol, etcetera. Bo ta mira eigenlijk e sifranan abou ta e ta e e number di siman. Den terminonan epidemiológiko tur siman di aña ta haña un number pa nos por kompará rònt mundu tur kaminda. Nos ta kuminsá esaki for di, esei nan no ta for di binti di ougùstùs manera mi a splika anteriormente. E gráfiko akinan ta bai over di fo'i kuminsamentu, for di mart. Ken siman 11, kuantu kas ta tin bou di mucha chikitu, sero pa 12 aña, anto bo ta mira despues di 20 di ougùstùs bo ta haña un par di kaso, pero e e total kantidat di kasonan pa siman nunka no a surpasá 20, no a ni yega 20 pa siman. Ya, ke men eigentlik un grupo relativamente chikitu bou di e grupo di edat aki. E siguiente. E grupo entre 13 ku 19, eigentlik mesun verhaal. Ke men bo hóbennan. E kantidat di kasonan bou di bo hóbennan entre sero ku 20 nunka pa siman no a surpasá e 20 ei, pa henter un siman. No ta papiando di dia no, gen kumulá den un siman. Ke men e kantidatnan a keda relativamente abou. Dikon mi ta bisa relativamente abou? Ban pa e siguiente grupo. This is the difference. Esaki ta e grupo entre 20 ku 40, anto e siguiente. No, e siguiente, ateli. E siguiente e grupo entre 40 ku 60 aña. E dos gruponan ei, bo ta mira e diferensia grandi entre e gruponan aki i e gruponan di e hóbennan. Esakinan kasi tur ta pariba di 30, kasi 40, pariba di 40. Ke men, e grupo di hende ku a bira malu, ku a haña infekshon, ta mas tantu bou di e gruponan aki. Kon ta pará ku e grupo di mayor edat, di pariba di 60 over? We're back to this. Ke men, un kos ku a yuda nos ta ku, danki Dios, den e grupo aki kaminda tòg e chèns ta mas haltu, esei a keda relativamente limitá. Anto esei nos tin ku focus riba dje pa tene asina. Si nos tene esei, si nos tin un kompromiso ku otro, ku nos ta hasi tur nos esfuersonan pa juist protehá e gruponan aki, nos por laga hopi bai. Anto esei ta e modelo ku minister ta referí na dje. Si nos por hasi esei, e ora ei bo por relahá basta medida, solamente bo tin ku ta fleksibel ora bo mira na tempu ku sierto kosnan ta subi, manera e edat aki, Of e kantidat di hende ku ta kuminsá drenta hospital, esei ta bira bo momento di kon bo ta bai skal òp atrobe. Mi ta spera esei ta duidelijk. Mi ta kere lag'é na esaki, kasi sigur lo bin pregunta, anto yori nos ta atendé e yori. Danki Dòkter Gerstenbluth. Nos ta bai mesora pa pregunta di parti di prensa. Promé pregunta ta pa Maurilio Nobrega. Sí, mi promé pregunta ta na señor Gerstenbluth. Den tur medida ku a wòrdu tumá, òf laga mi puntra el asina aki, den e kasonan positivo ku a bin dilanti, bosnan a investigá tambe ki tipo di medida di prekoushon e kasonan aki a tuma promé ku nan a bira malu? Dus, si ta trata di hende ku ora ku bo ta papia kuné a bin resultá e no tabata bisti mondkapje òf e Tin, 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 bosan tin un indikashon entre tantu, despues di tantu tèst, despues di tantu kaso, si e medidanan di prekoushon ku hende ta tuma, si nan tin efekto si òf nò? Ke men, bosan a bin haña, por ehèmpel, hende ku tabata bisti nan mondkapje nètjes, anto tòg. Nos, nos no, danki pa e pregunta, señor Murillo, un excellent question. E, e, e punto ta, Mi tin ku usa esaki, Robert? No, ora ta toka dilanti, usa e microfono riba mesa, riba e rostrum, anto ora ta bira pa pantaya, dokter ta usa su mobibel. Dal bai, dal bai dokter. Bon, danki pa e pregunta. Nos no a investigá riba e detaye puntonan ku abo terecht ta fiha riba dje, kimen ki sort di komportashon personal hende a hasi pa purba evitá si òf no. Nos no tin e datosnan ei bon. Lokual nos si ta bezig kuné, anto mi ta spera pa otro siman mi por presentá esei na bosan ta na unda hende a wòrdu infektá, den kua seno nan ta ta pa. pa wòrdu haña haña kontagio mas tantu. Anto esei ta bisa tambe over di e relaxmentu di kiko bo ta hasi. Manera e ta pintando awor aki di e sifranan ku mi tin te ku awor aki pero mi kier gara un tiki mas tantu, e analisnan ku ta wòrdu hasi dor di nos hendenan ta mustra ku ongeveer 50% di tur e kasonan ta kontagionan na kas. Na kas. Anto un otro gran parti ta na trabou. Anto e ora ei ta bai over di kon nos ta komportá nos mes einan. Kon nos ta konfia tòg na kas bo ta laga bai etsetera. Ke men di bo tin tur rason, nos tin ku wak per se tambe e komportashon privá individual, ki medidanan abo ta tuma òf no tuma ku ta funshoná si òf no. Pero mi ta kere esaki ya kaba ta un indikashon. Di na unda nan por ta Di na bini. unda, anto si bo sa kon e komportashon ta na kas, ku bo ta ménos strikto, ku no tur hende ta bisti mondmasker na kas, etsetera, ku si tin un hende ku a bin kas ku si a infektá otro kaminda, anto niun hende no ta tene nan mes na distansia, voilà. Kortiku riba e punto, kortiku riba e punto aki, no? Minister, si, e mesun punto aki, minister kier a bisa algu, Si, mi bin bek saka bon bes Mauricio. Djis añadi algu, Minister, djis añadi algu pasobra por ta un hende ta bisa ori bon, pero si bo san ta saka afó ku ta hustamente na kas ku na trabou hende ta wòrdu infektá, dikon bo ta limitá aktividatnan sosial por ehèmpel anto? Pero ta hustamente pasobra bo tin aktividatnan sosial limitá, ta e otro kaminda nan hende ta wòrdu infektá. Dus pa mi antisipá riba e pregunta ei, pasobra hende ta bisa ori bon, pero si bo ta bisa atrobe, ta na kas. Na trabou, dikon bo ta bezig ku aktividatnan di farándula anto? Ta pasobra bo tin aktividatnan limitá, kontagio na gran eskala no por tuma lugá den aktividatnan i te otro kamindanan. Dòkter? Eksaktamente, anto djis pa mi sigui amplia riba lokual minister bisa, eigenlijk minister por para aki nan tambe. Djis pa mi amplia riba esei, bo tin ku bir'é no, e punto ta ku bo no ta mira kontagio awor aki na na algu, pasobra nos a nos a limitá nan. Ken di mes, pasobra bo por bisa, Bon, bo por habri, pasobra tòg e no ta tuma lugá einan. E no ta tuma lugá einan dor di e medidanan. Una bes bo habri for, pasobra si e juist e lugánan kaminda bo tin aglomerashon di hende, anto si esei bai tuma lugá sin medidanan na drechi, si bo por ferwachtu ku e kandidat ta bai subi. Esei ta unu. Di dos, manera minister ta bisa, si eseinan no por, lokual bo ta mira tambe nan ta ku sierto aktividatnan nan ta muda. Un ta asina ku e e aktividatnan a stòp, pero nan no ta tuma lugá den seno públiko, por ta e ta muda bai kas òf fiestanan na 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 den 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 e trabou, den e bedrijfnan. Bo esei ta lokual nos ta mirando. Ke men e aktividatnan mes kaminda ta sòru pa spread events, eseinan riba nan mes no a stòp. No, nos ta hopi inventivo, no? Ke men, si nos ke fiesta, nos ta buska un manera pa fiesta. That's, that's what's happening. Ke eseinan ta e kona ku nos tin ku wak. Anto, e ora e pregunta, e reto pa nos tur ta bira, all right, we get it. Kon nos ta hasié posibel, anto tòg asept'é, si nos por manehá sierto konan na un manera drechi. Danki Dòkter Maurilio. I ku medio largo nos ta dòkter ta bai presentá tòg na unda e kontagionan a tuma lugá. Kisas in de tussentijd por wak riba nivel internashonal si un estudio komparabel a tuma lugá. Sí, sí. Pero bo Ya, mes sa. Pasobra mi ta kere ku hopi hende loke sa, mi mi ta tuma tur e medidanan aki, anto tòg mi a bira malu, por ehèmpel. Anto e ora ei ya ami mi mes ta mi ta kere lokual hende ta papia, te sifranan mi ta wak. Pero kisas ta bon pa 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 hende tin un siguridat, bon, ta bale la pena sigui protehá mi mes, etcetera. Pero esei kòrtiku, no? Sí, e Pero otro biniendo pregunta bèk ku. riba esei, meneer Murillo, Murillo, mi tin ku buta un disclaimer. Bo tin ku wak bon, no? Hende lokual nos tur ta raportá, por ta masha bon ku abo ta bus, bo ta usa mondmasker. Pero bo no ta us'é 100% di tempu. Right? Ke men di pa bo tra e link, e kausaal verband, ta un bia so bo no mester a us'é, anto tòg bin den kontakto serkano ku un hende ku ta positivo, anto that's enough. Ke No, men awe di. m'a kit'é pasobra ya den dos meter Sí, no pero tin na, hende na, rònt di mi. na modi, ma na, na modi papia. Sí. Bon? Pero p'esei, p'esei e onderzoek ei, sí, e ta duna un insight, mi ta di akuerdo ku bo, pero tòg bo tin ku tin un tiki koutelo kon bo ta interpretá e datosnan ei. Claro. Un otro pregunta cu mi tabatin, mi no sa si dokter lo ta na altura di esaki. Tin un tin un un informe ta bay rond cu lo tin un grupo di medico cu a sali for di un pais suramericano bay Hulanda. Di Hulanda a biaha bin Kòrsou, kaminda nan ta den karentena pa despues di e temporada di karentena nan bai tra na Trinidad. Ta un informe di ku di kual dòkter ta na altura di dje por konfirmá, desmentí? No idea, ta promé bia mi ta tende dje esei. Por ta bon, por no, I don't know, mi no sa, seriamente mi no sa. Ta kos ku por ta nos por haña sa si a wòrdu konfirmá? Mi por wak, pero en todo kaso no a wòrdu raportá na nos ku tin un grupo delineá médikonan ku ta bezig di travel rònt tur kaminda. Esei, mi no ta na altura di esei. Mi, mi por bai chèk si mi ta ainda. Bon, segun e informe, e médikonan aki lo a sali for di Brazil, biaha bai Hulanda, di Hulanda nan a biaha bin Kòrsou, kaminda nan a keda Nan lo mester keda dieskuater dia den karantena pa despues nan sigui biaha bai Trinidad. Wak hende ku ta bin akinan na for di paisnan ku ta di alta riesgo pa regla, nan sei ta e bedoeling nan tin ku pidi permit. Pero den e permit, segun mi, por ta mi ta bisando algo ku no ta klòp, pero segun mi no ta un eksigensia pa nan pone nan ofishi. Ya? Ke men ami no sa si mi ta bai haña sa esei, si nan ta médiko òf No, no pero médiko. aparte di esei tambe e de e un di e personanan di e grupo aki mes lo a indiká ku nan no tabatin no di hasi tèst pa promé ku nan hasi nan biahe. Atrobe, meskos ku bo por bisa di e grupo ku mi a kabi menshoná di si bo bin di un pais di alta riesgo, nos no ta ni eksigí tèst. Si bo bin di un grupo di un pais di media di riesgo mediano of mas abou, no mas abou no, riesgo mediano, nos si ta exigi un test pasobra nos no tin intencion di buta bo den karantena. Nos ke e test si. Dikon? Pasobra nos sa awor aki ku un test di antemano ta reduci e riesgo di introduci hende ku test ku ta positivo ku alrededor di 77%. E kasi 80%. Anto si nos monitor nan tambe nos ta yega na un porsentahe un tiki mas alto. Bueno, anto kiko esei ke menti? Pasobra bo por imagina bo, si bo tin ku tèst promé anto bo sali positivo nan no ta laga bo ni abordá. Kende ya kaba bo ta frena hende ku ta keda kas. Si nan sa ku nan tèst positivo nan no ta bai ni mes. Anto esei ta yuda bo di sift, ya, hende ku ta bin bo pais. E regla ei ta konta pa tur hende ku ta bin di pais mediano. Awor, si bo ta bin di alta riesgo, manera mi a kaba di splika awor aki, nos no tin, nos no ta eksigí un PCR test. E ta zona kontradiktorio, pero abo ta bai, nos ta usa e PCR test pa sef, ah, si bo ta negativo drenta numa. No, bo negativo bo ta bai karantena tòg. Positivo bo no ta bin abordo, negativo bo ta bai den karantena tòg. Keme si bo ta bai den karantena tòg, no tin nodi eksigí e PCR test. Bo ta bai den karantena, porque yes. Ya, no, no other way about that. Anto esei bien por ta e motibu dikon si un persona bisa si, pero e hasi tèst di antemano tòg, ok, fair enough, bo ta bai den karantena tòg. Sí, sí, pasobra al fin al kabo nan ta den karantena, pero ta mas tantu e pregunta, ya, e kasonan aki den kual aparentemente nan no ta hasi tèst di di hende ta tuma lugá, pero bon, ta afwachten anto. No, seka tur hende ku ta den karantena obligatorio na fin di karantena nan ta wòrdu di tèst. Souiso. Danki dòkter. Siguiente pregunta, Darwin Borschot. Korekto. Mi pregunta por haña kontesta di tur dos hende. Ta trata di un informe ku aparentemente tin hende infektá ku mester ta den karantena pero ta kana rònt. Ora yama nan no ta ku e telefon i despues no ta sigui ku kòntròl riba nan tampoko. Ta na altura dje esaki. E sistema ku ta yama nan, ku ta kontrolá. Antes polis tabata bai kontrolá hendenan aki hustamente pa chèk ku ta nan ta nan kas. Entonces esei ta e sistema ku mi ta kere manera dòkter Ris a splika otro pais no ta hasi, nos a hasi esei èkstra riba dje. Ta pa bo limitá e echo ku tin hendenan ku ta den karentena ku ta sali tòg. Dus bo ta haña yamada un ora inesperá, hende ta paresé na bo kas un ora inesperá, vários ora inesperá pa asina tòg bo por tin spot check. Pa sòri pa hende ta na kas mas tantu posibel. Dus esei ta e sistema, pero i un sistema ta foolproof. Dus por sosodé semper ku hende por evadí un sistema, pero bo ta trata di hasiel e orarionan inesperá, e yamada, plus pasa bishita hende na kas hustamente pa bo limitá esei. Pero esei no ta kita ku hende tin un responsabilidat propio, pasobra si no bo tin ku ser'é den prizòn na manera di bisa. Entonces esei ta e punto di salida, e ta den karentena, pero bo mes tin propio responsabilidat tambe pa protehá otronan rondó di bo. Anto nos ta hasi èkstra kontròl pa sòri pa bo mantené bo mes reglanan. Un otro informe tambe ku mi tin ta ku nos a komprendé ku a bin un kantidat di dies hende infektá. Pero e informe ta ku mi ta disponé di dje ku nan a wòrdu infektá aki ora nan yega pa un miembro di milisia òf ta di di wardakosta. No, informashon at all no ta konosí pa nos. Ta bon pa nos kòrda ku e riesgo di kontagio na Venezuela probablemente ta mas haltu ku kinan. Hende nan a yega, nan a drenta karentena. Anto muy probablemente, a base di análisis ku nos a hasi, e hendenan ke a bini kontagiá kaba. I komo tal, òf ke bisa tur, pero un grupo tabata kontagiá kaba den karentena, anto a resultá ku na final dje karentena nan tabata infektá. Dus e echo ku e hende no a bini mustra síntoma na e momentu ei no ta nifiká, manera dòkter Rix a splika, ku e hende no tabata infektá. Anto nan a bai karentena manera ta hasi ku tur pais di riesgo. Na final a test a resulta cu un gran cantidad tabata infecta. Dus no tin niun indicacion cu hende nan a wordo infecta. Akinan, todo lo contrario, e punto di salida ta indicacion ta cu nan a bini infecta caba Corsou. Lo mi ta interesa di sa con un hende a verifia di unda e contagio a bin, to begin with. Sigur. A base di kico nan ta bisa no ta tal y tal a infecta bo, etcetera. Aparentemente tin un miembro di di Guardacosta cu ta infecta cu a bay na un sitio cu el a haña e viro y tin mas coleganan di dje tambe infecta. Pa bo infecta dies hende pareu cu tur hunto ta bin di un pais di alta riesgo ta sumamente unlikely cu el a sosode den e rati ora cu calke hende cu ta tin cune. Anto si esei lo ta berdad, e ora ei mas hende lo mester a wòrdu infektá dor di e mesun propio hende si esei lo ta berdad. Claro. E ta sumamente unlikely. Ta bon pa bisa ke kontakto di wardakosta ke persona. Lógikamente ta dja seka momento ku di ta detené, bui hende, poné, pero despues bo ta ripará ta tuma e distansia sosial hustamente pa protehá trahadó di wardakosta ku ta wòrdu eksponé na e riesgo alto aki tambe. Ke men trahadó di wardakosta hustamente ta trata di mantené mas tantu posibel e distansia sosial, esei e kontakto kòrtiku di atendé ke persona, Pa evitá ku nan ta wòrdu kontagiá na promé lugá mes komo tal. Dus atrobe e e riesgo, e chèns ta hopi limitá ku e sosodé asina. Bo tin un mas, Darwin? Aha, oké. Rick Hart. Ja, ik wil eigenlijk voortgaan op de eerdere vraag van mijn collega over controle op mensen die in quarantaine zitten. Zijn er gegevens bekend over hoeveel mensen besmet zijn geraakt door mensen die in quarantaine zitten? Zijn besmet geraakt door mensen die in quarantaine zitten? Ja. Hoe bedoelt u? Nou, mensen worden in quarantaine gezet ja. doordat ze positief zijn getest of doordat er een Nee, die zijn in isolatie. Quarantaine zit voor mensen die niet besmet zijn juist. Daarom dat ik even het scherp wil stellen. Als je in quarantaine bent, betekent dat je mogelijk contact hebt gehad met mensen die, of je hebt contact gehad met mensen die positief zijn getest, ja. maar je bent zelf nog niet ziek. Maar Dus er is een quarantaine kans is dat ze- gereserveerd voor mensen die wel een kans hebben om misschien ziek te worden alsnog. Daarom die 14 dagen, dat is de incubatietijd. Ja. En dan test je ze en als ze negatief zijn, klaar. Dan zijn ze nooit in contact geweest, zijn ze zelf niet besmet. Dus je praat niet zozeer over besmetting van mensen die in quarantaine zijn. Want als je in quarantaine bent, dan ben je zelf nog niet ziek. Nee. Maar er bestaat de mogelijkheid dat je dan besmet bent. En mensen die in isolatie zitten, zijn daar dan gegevens over bekend? Hoeveel mensen door mensen die in isolatie zouden moeten zitten? Ja, zeker. Als u nagaat, elke persbericht of elke keer dat wij, elke dag dat wij berichten, zeggen wij zoveel nieuwen, zoveel zijn contact van. Nou, die contacten van, dat zijn contacten van mensen die positief zijn. Die al reeds bij ons bekend zijn. Reeds bekend zijn die daarom in isolatie zitten. Die wij hebben geïdentificeerd als close contacts, dus met een hoger risico dat je daardoor besmet bent geweest. Dus dat rapporteren we dagelijks. Ja, maar waar ik eigenlijk naartoe wil is, zijn er mensen die in isolatie zouden moeten zitten en dat daar niet zitten? Ja, maar de essentie van uw vraag is a priori dat ik daar geen antwoord op kon geven. Als mensen in isolatie zouden moeten zitten, bedoelt u dus mensen die wel positief zijn getest door ons, maar zich daar niet aan houden? Ja. Nou ja, dat is inderdaad de vraag, dat bedoelt u. Oké, de vraag dan die uw voorganger heeft gesteld. Nogmaals, en de minister heeft er al een antwoord op gegeven. En we blijven dit roepen. Ik ken geen enkel 100% foolproof systeem. We focussen op dit soort dingen. Omdat we een klein eiland zijn, doen we ons best om mensen zo goed mogelijk in te lichten over wat het belang ervan is dat je je houdt aan de regels. We hebben de indruk dat de meeste mensen zich daar ook wel aan houden. Gaat het hier en daar mis? Jazeker, natuurlijk gaat het mis. Dat weten we ook. Kunnen we er wat aan doen? Ha, that's another issue. Wij zijn daar niet 100% van de tijd. We weten niet wat ze doen 's avonds of overdag. Het kan best zijn dat mensen denken, als ik een mondkapje op, goed, is het goed genoeg. Ik heb eten nodig, er is toch niemand in de buurt. Ik ga even naar de supermarkt, ik kom terug. Gebeurt dat wel eens? Ja, die indruk hebben we wel. Zijn we er 100% van de tijd om dat te voorkomen? Nee. Kunnen we mensen 100% van de tijd stoppen bij elke huis met een, met, een, met een positief iemand erin om te bewaken dat het niet gaat? Nee. Mag dat überhaupt volgens de wet? Ook al zo'n vraag. Ja? Dus het is niet zo simpel, meneer Hart. En ik ken trouwens geen enkel land die dat voorkomt. Of die dat kan voorkomen. Let wel, kijk maar naar Nederland. Je bent asymptomatisch. Na 3 dagen mag je de deur uit. Wie zegt jou dat jij niet nog infectieus bent? Hoe? Dus en ik denk dat de hele internationale gemeenschap hier last van heeft. Tenzij je in een centraal geleid systeem hebt en dat je met enkelbandjes werkt en weet ik het allemaal niet, dan kan je dat misschien voor 100% garanderen. Bearing that, er is geen manier om dat voor 100% te garanderen. Dus ja, het gebeurt. Gebeurt het in grote schaal? Denk het niet. Ja. Rick. U zei tijdens de persconferentie dat er op Curaçao op een andere manier wordt getest, hè, in verband met die positivity rate en dat dat ergens anders in de wereld niet gebeurt. Kunt u uitleggen waarom wij dat dan zo doen en waarom dat in de rest van de wereld niet gebeurt? Omdat wij, kijk, het kost nogal wat. Het kost menskracht. Het kost geld. Die testen kosten niet niks, hè? Dat kost 200 tot 225 gulden per stuk. Als je weet dat wij duizenden mensen hebben getest, kunt u uitrekenen wat dat de overheid kost. Als je op eigen gelegenheid gaat testen, tot daar aan toe. Maar dit zijn public health maatregelen. Daar draait de overheid voor op. Dus wij stoppen daar willens en wetens tijd, geld en mensen in. Met de bedoeling om de kans zo klein mogelijk te houden dat we mensen naar buiten laten gaan die mogelijk toch infectieus zijn. Dat doen wij. Dat is een keuze. Wat is het verschil? Waar zit het hem in? Waarom doen wij dat? Omdat wij denken, en als je ook kijkt naar onze curves, die wij zo hebben weten te houden. Dus als je kijkt in onze regio, kijk naar Nederland, je ziet dit. 10.000 mensen per dag besmet, et cetera, et cetera. Kijk om je heen, andere eilanden, waarbij de aantallen per dag stukken hoger waren dan wat wij hebben. Dus je moet de vraag omdraaien. Waarom is het zo dat wij dat hier niet hebben gezien? Zou dit niet een bijdrage hebben geleverd? Ik denk het wel. Als je je meer inzet om proberen, en het kost je meer. Geef toe, het kost je meer van ons als mensen, de menskracht die wij daarvoor moeten inzetten om dit allemaal te bewaken, om te bellen, om na te gaan, et cetera, et cetera. Het kost je mensen, het kost tijd, het kost geld. Maar levert het wat op? Dit maakt dat we in een vaarwater zitten, denk ik, waardoor wij juist nu kunnen zeggen: oké jongens, we weten hoe we dit kunnen managen. Hierdoor kunnen we misschien wat meer accepteren. En dat is waar we naartoe willen. We moeten toe naar een wereld die COVID leert kennen. We proberen dat ook trouwens naar Nederland te zeggen. Want het heeft ook te maken met je reisadvisering. Het heeft te maken met, u moet zich dit voorstellen. Als meerdere landen in de wereld een gelijksoortig besmettingsgraad hebben. Wat is dan de logica om een negatief reisadvies te geven voor een land die minder besmetting heeft dan jou, maar hij gaat wel boven een bepaalde cut-off point? Dus als je alleen naar de cut-off point gaat kijken, maar de risico in dat land is lager dan de jouwe. Does it make sense? Snapt u wat ik bedoel? Kijk maar naar wat wij hebben gedaan samen met Aruba. Onze zustereiland en wij samen hebben gezegd: luister, de incidenties zijn ongeveer gelijk. Ik eis toch ook geen PCR als je uit Bandabou komt? Of Bandariba naar Punda wil komen. Dus waarom eis ik een PCR als je uit Aruba komt en je hebt dezelfde incidentie als hier? Where is the logic? En juist dat soort gedachtegangen moeten jou voeden van: oké, hoe gaan we weer terug naar normaal zonder dat dat een verhoogde risico moet leiden tot in jouw eigen land. En ik denk dat dit ons helpt. Rick. U hebt al eerder gezegd dat u regelmatig contact heeft met het RIVM. Hè? Kunt u iets zeggen over de mogelijkheid, want daar maken veel ondernemers zich zorgen over, met name in toerisme, in horeca, over de kans dat de grens met Nederland op slot gaat? Kijk, de lijn die wij volgen, ook een strategisch team, en ik denk dat de waarnemend minister-president, en al zodanig is hij ook de big chief nu. Oh ja, sorry. De lijn die wij volgen, omdat wij heel erg goed weten wat de economische impact is als we dat wel gaan sluiten. En laat me voor mezelf even duidelijk maken, ik heb dat in het verleden ook al gedaan. Het is niet zo dat ik mij plotseling begeef op economische toeren en dat ik die club aan het verdedigen ben. Maar er is een hele nauwe verband tussen sociaal-economische ontwikkelingen en gezondheid. Het heeft ook alles met public health te maken. Armoede is Is een hele belangrijke indicator voor slechte gezondheid. Ja? Dus er zijn de zes indicatoren, de sociaal-economische status. En dat, wil, dat, heeft, dat, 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 de indicatoren die we daarvoor gebruiken meestal zijn inkomen, beroep en je opleiding. Dus kennis en mogelijkheden. En als je dat weghaalt van mensen, heeft dat een hele slechte impact op de gezondheid van je bevolking. En dat is iets wat wij ook in de gaten moeten houden. Dus het gaat wel degelijk om de gezondheidstoestand van onze bevolking. En niet alleen om een paar economen of een paar bedrijven. Via die bedrijven krijgen mensen werk. Dat werk is belangrijk om hun eigen families te kunnen voeden, om hun leven te kunnen leiden. Nou, dus dat moeten we wel degelijk ook in de gaten houden. Dus ik zeg het ook van het perspectief vanuit de public health. Ik wil dat alleen maar duidelijk maken. Nou, dus de lijn die wij vast proberen te houden, is dat wij met name naar Nederland toe, want als wij de cut-off value zouden hanteren die wij doen voor mid-risico, laag risico, hoog risicolanden. Als we dat hadden gedaan, was Nederland al lang als hoog risicoland geclassificeerd en hadden we weer quarantaine ingevoerd. Hebben wij niet gedaan. Bewust. Waarom denken we dat dat kan? Omdat we, nogmaals, we denken dat we misschien iets boven de 80% van de risico dat je toch met een positieve waarde hier binnenkomt, dat we dat afdekken door PCR vooraf te vragen. En verder monitoren we. En zolang we dat in, de, in, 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 in toom houden, dan lukt dat oké. Dus dat zijn we van plan te blijven doen. Kijkende naar die indicatoren waar ik het net eerder over had, de minister had het er ook over, dat we daar naar kijken. En zolang dat gaat, dan kunnen we dat aan. Dat is wat wij zeggen. Je moet meer bang zijn van de andere kant. Vraag ook eigenlijk, hoe groot is de kans dat Nederland de grens met Curaçao... We don't know. We doen er alles aan om hun duidelijk te maken dat dat niet zinnig is. Het is niet zo dat het RIVM het niet met ons eens is. Ze zijn het met ons eens. Maar het wordt politiek en economisch bepaald. Niet vanuit gezondheid. Gezondheid geeft wel aan van wat de risico's zijn. Maar zij zitten ook vast aan, denk ik, afspraken en indicatoren die in Europa gelden. Je ziet ook in Europa dat zich zichzelf rood, groen, blauw, paars, zwart, weet ik veel wat voor kleuren ze allemaal gebruiken. Ja, maar dat gaat over en weer. En je vraagt jezelf af, waar is de logica? Dus het is raar. Hè? Volgens de afspraken in Europa moet Nederland ons nu op oranje zetten. Dat betekent eigenlijk negatief reisadvies. Ja, dat betekent eigenlijk niet gaan tenzij het echt nodig is. Maar ga erover nadenken. Wat je eigenlijk aan je bevolking aan het zeggen bent is, het is behoorlijk veel risico. We zouden je afraden om naar Curaçao te gaan. Wat moet je dan doen? In Amsterdam blijven? Waar de risico dat je daar ziek wordt 10 maal, 100 maal groter is dan als je naar Curaçao gaat. It doesn't make sense. Zij weten dat ook. Maar ze weten, ze zijn aan het kijken hoe je om die afspraken in Europa heen gaat. En daarvoor ook de push. Jongens, we zullen wel op een meer rationele manier met elkaar moeten omgaan, wereldwijd, internationaal gezien. In hoeverre moeten wij ons nog richten op die codes en die afkapwaardes? Dat is wat ik probeer te zeggen. Dank u, dokter. President. Eén vraag. Oké, ga je gang. Voor de minister, dat gaat over het olieplatform, wat onlangs verplaatst is en nu voor de kust van Curaçao ligt en eerder in Bogasami lag. Er is een artikel geschreven door Follow the Money over dat schip, die een tijd geleden een behoorlijke schade heeft aangericht aan het koraalrif. Als dat schip nu gaat vertrekken, en het plan is dat ze 1 november dat gaan doen, dan zal Curaçao nergens meer aanspraak op kunnen maken. Want dat onderzoek loopt nog, dat is ook door de minister van VVAP gezegd. En gaat Curaçao dat schip aan de ketting leggen? Want dat zou eigenlijk de enige manier zijn om te voorkomen dat het schip vertrekt. En er zijn zelfs berichten dat dat schip verkocht gaat worden en dan kunnen we helemaal fluiten naar onze centen. Ik kan die vraag heel eerlijk gezegd op dit moment niet beantwoorden. Ik zal daar meer informatie over moeten nagaan en daarop terugkomen als het mag. Dus ik heb die informatie nu niet paraat. En wanneer denkt u dat u die informatie heeft? Ik kan dat wel checken bij zowel DWB, ministerie van Algemene Zaken, als minister van VVP. Dus ik denk dat ik dat wat later wel aan u kan beantwoorden. Mag ik daar later op terugkomen Ja, absoluut. vandaag? Ja? Absoluut. Dank u, señor minister. Siguiente pregunta, señor Yves Cooper. Si. Dòkter, bo a splika awor ku boso a krea un modelo apart pa tèst, pa diferente motibu. Kòrsou ta e úniko pais na mundu ku tin e problemanan ei, e motibunan ei. Ke men nos a wijk af for di e prosedura normal paso tin tèst ta karu, tin diferente otro kriteria mas ku dòkter a menshoná. E kriterianan ei no ta konta pa otro pais tambe òf ta nos so tin e problemanan ei ku a ku a pone ku mester a kambia e tèstmodèl? Mi ta puntra esaki pasobra nos a kon nos ta bai benchmark ku sobrá mundu si nos manera di tèst su fórmula a kambia òf e no a kambia? E no e no a kambia, meneer Cooper. E semper tabata asina. Nos manera di tèst, anto nos a sali for punto di bista, nos a kere otronan tambe ta hasi mihó ku nos. Pasobra pa nos esaki ta lógiko. Pero aparentemente no. Awor bo ta mira, manera mi a menshoná awor tambe, awor bo ta mira Hulanda tambe a kambia. Hulanda tambe a kuminsá tèst hende ku ta asintomátiko na fin promé ku nan laga bai. Ántes nan no a hasi esei. Esei ta nobo nobo. E siman aki, ayera nan a anunsi'é. Promé ku esei nan no hasié. Nos ta hasié fe kuminsamentu. Bon, ke men di no ta asina ku nos ta nos nesesariamente nos ta mas loko ku otronan. Nos tin nos motibunan pasobra pa nos esei ta lógika. Si mi no tin un medí ophetivo pa disidí si bo no ta infeksioso si òf no, naturalmente mi ta bai tèst bo wak si bo ta infeksioso ainda. Wak si ta safe pa bo sali fo'i si òf no. Dikon? Pasobra nos sa nos ta un pais chikitu. Anto nos sa ku kiko e efekto lo ta si mi ta laga bo bai tòg. Ke men di nos ta adaptá. Nos no ta e úniko. Wak, mi no ta na altura di tèstbeleid rònt mundu, pero mi ta duna bo esaki. Si bo wak tèst positivity, esei no tin nada di haber ku nos maneho di tèst. Pero un otro kos mi ta bai bisa awor aki, right? Tin hende, tin paisnan ku ta raportá un positivity rate. Awor abo tin mag di puntra, sí, pero kon bo a bepal'e? Bo a bepal'e na e total kantidat di tèstnan ku bo a hasi òf e total kantidat di personanan ku bo a tèst? Pasobra ta dos kosnan distinto, no? Un persona bo por a tèst'e dies bia durante e mesun episodio, ya? Na mi duna bo ehèmpel. Bo a tèst un bia el a sali negativo. Bo a tèst un di dos bia el a sali negativo. Na fin di karentena bo a tèst di tres bia, ei, positivo. Pero bo a tèst e mesun persona tres bia. Ke men e porsentahe ta baha, no? Enton, un positivo tèst riba tres tèst. Nos ta bas'é riba kantidat di persona. Ke men ta un persona, bo a tèst e mesun episodio, bo a tèst tres, kuater, sinku bia, Nos ta nos ta bereken nos positivity rate par persona, no pa e kantidat di tèstnan. Tin hopi mas tantu tèst, lokual nos ta bisa ta resultado di hende nos ta raportá tur dia. Bon, e kantidat di tèstnan ku ta wòrdu hasí ta mas tantu. Hende a tèst dùbel, tripel. Anto no tur hende ku ta tèst dùbel, tripel bo tin ku konta nan un bia. Pasobra si na mart ma tèst bo, bo a sali negativo. Bo a bin bèk na mei, anto na mei bo tin síntoma, ma tèst bo, bo ta positivo, ta dos, eigentlik ta dos pashènt distinto. Mi tin ku tèl esei si komo dos. Bo ta follow mi? Ke men di diferente pais ora nan ta raportá e positivity rate ku mi a papia di dje, no tur hende ta raportá men kos. Tin paisnan ku ta raportá a base di kantidat di tèst, otronan ta raportá a base di kantidat di hende, etcetera. Ke men di si bo ta pensa tin un benchmark ku ta gèld pa tur hende, e no t'ei. E no ta t'ei fo'i prinsipio. Nos tur ta us'é pa bisa okey mas o ménos pasobra e ta bisa bo algu, pero tin diferensianan rònt mundu. Minister, si. Si, por djis añadi algu i riba e kontesta di dòkter, mi ta kere un dje puntonan di salida for di inisio tabata e kantidat di persona òf bo kapasidat pa duna kuido médiko. Esei tabata un dje puntonan ku pa Kòrsou tabata importante ku a pone ku nos a hiba e maneho aki for di trempan. Ken bo tin ku kompar'é ku paisnan ku tin e kapasidat di kuido médiko muchu mas amplio ku nos. Kompar'é ku paisnan mas chikitu komparabel. Anto si mi ke kue por ehèmpel nos abilidat di mantené nos Servisio médiko na un nivel haltu kompará ku otro islanan. Mi ta kue por ehèmpel Sint Maarten un kantidat haltu di morto, Aruba un kantidat mas haltu di morto. Mi ta kere komparando asina ei bo por konkluí ku e medida i e forma di midi i di tèst di nos tabata efektivo, sigur basá riba e kantidat di morto ku nos ta tin kompará ku e islanan ei. Señor Cooper. Dòkter, dia seis di òktober ku a tuma e medida pa toke de keda tabatin 203 kaso. Sí, dia seis di òktober ku a tuma e medida di toke de keda tabatin 203 kaso. Mi ta kere ku esei tabata un di e kriterianan pa a tuma e medida. Kon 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 importante e kriterio ei ta bai keda awor ku bosnan ta bai anunsiá dia seis fleksibilisashon? So awor aki nos ta fluktua den 280, 275. Kon importante e kantidat di 270, 280 ei ta bai ta pa anunsiá ku ta kita toke de keda. Pasobra di pasobra ku 213 a anunsiá toke de keda, e tin ku baha òf si e keda haltu. Dòkter komprendé, no? Sí. Dòkter? Bo, bo, djis pa aklará pa nos televidentenan, oyentenan, ora bo referí na 213 òf 270, bo ke men di e kasonan aktivo. Esei bo ta papiando di dje. Korekto, sí. Anto manera nos a bisa awor ei, en bèrdat e indikator di kasonan aktivo ta unu importante. Dikon? Pasobra si bo bisa, wak e persentahenan ku nos ta usa, si bo ta bisa 80 pa 90% di hende ku ta malu, nan no ta bira malu severo. 50% no ta bira malu mes. Bon? 5% por ta ta bai IC, ta bai intensive care. Awor 5% di kiko? No di e total kantidat di hende ku tabata positivo, pero esunnan ku ta aktivo na e momento ei. Ke men p'esei, manera bo ta bisa, e sifra ei ta importante pa wak. E ta importante pasobra bo sa a base di e sifra ei, si bo bai hasi kalkulashon i ora bo ta figure out den futuro bon kuantu hende mi por ferwachtu ku lo drenta un IC maksimamente. Òf mi por tene abou. Awor tin un problema, problema no ta un problema, ta gewoon e e ta e ta e ta e ta un living kos no. E sifra bo tin ku wak e ku un tiki kon ta bisa na hulandes bo ta yam'e slag om de arm, komo ta bisa ku e na papiamentu? Un tiki koutelo. Bo tin ku bo tin ku wak e ku duna un tiki leeway. Dikon? Pasobra e ta dependé di e manpower ku nos tin pa por determiná si un hende a wòrdu saká for di ta kaso aktivo si òf nò. Ke men si nos tin tempu, si nos tin menskracht pa ga esei na nan e dia ei, esei ta determiná kuantu hende nos por a ontslá di kuido na e momento pasobra nan a kumpli ku e rekisitonan, ku e E kondishonnan pa nos bisa nos ta konsiderá bo komo kla ku covid, kurá, bo no por infektá niun hende mas, bo por sali. Si nos no ta tin tempu di gana turná, mi ta raportá ménos hende ku a wòrdu kurá e dia ei. Meneer Cooper ta komprendé mi? Ke men e tin un variashon ei den nan ku ta debí na nos, no debí na e hendenan mes. Ke men nos ta tene esei na kuenta. Di dos kos. Ke men pero por grandes rasgos bo por bisa en berdad manera bo ta indiká e ta fluktuando rònt di doshen piko hendenan etsetera por ta treshen ya den e e e kantidat ei. Nos sa pa e motibu ku mi kaba di menshoná ku en realidat e ta kasi sigur un porsentahe mas abou. Ke men en realidat e ta fluktua un tiki mas abou di lokual nos ta nos ta raportando. E ta importante pa sigui wak, pero awor aki esei tambe ta lokual nos ta hasiendo durante henter e periodo, ta haña mas eksperiencia. Ta wak si en bèrdat e porsentahe di 5% kon duru e ta, paso e ta dependé tambe di otro faktornan, di si nos logra tene e infekshon bou di hende ku ta kore ménos riesgo ku ta bira severamente malu, anto e ora bo por laga e kantidat ta un tiki mas haltu si e no guia na hospitalisashon mas tantu, morto mas tantu, etsetera. Manera ku bo ta komprendé mi? Ke men di bo ta wak e sifra, bo tin tur rason na mundu, pero bo ta wak e den kombinashon ku e otro indikatornan ku nos a mustra tambe. Unu ku ta importante ta e edat. Bou di kua grupo di edat si bo ta logra mantené bou di no den e grupo ku ta kore mas riesgo pa nan bira severamente malu. Esei ta un punto importante pa bo wak. Señor Figueroa, promé ku mi hasi mi último pregunta, mi kier hasi un pregunta di aklarashon. Dòkter, ta nifiká ku tin chèns ku ora kita toke de keda e kantidat di kasonan positivo por ta 280, 300? Sí. Anto tòg ta kita toke de keda? Ta posibel. Ok, ok. Si bo wak e otro indikatornan, ta posibel ku bo ta bai esei. P'esei ta parti di e strategia ta bisa, tende, por ta nos por aseptá un tiki mas tantu bou di sierto kondishonnan. Minister, bo por bisa, bo por duna e musikonan un tiki mas duidelijkheid? Un tiki mas indikashon kon grandi e chèns ta ku nan ta bai haña espasio paso si mi tende si mi tende e splikashon djawe e no ta mustra alentadó pa pa farándula. No, si ta asina Rey ta bon danki pa e pregunta Yves. Mi ta bisa e chèns ta grandi ku ta bini un posibilidat pa e aktividatnan aki. A sinta ku e protokòl e grupo di farándula a entregá un protokòl Por ta Dòkter Rizzi por duna un tiki mas detaye riba esei asta ku mi. Di loke mi ta komprendé dje tim tékniko ku a sinta analisá e protokòl ei, tin puntonan di salida tremendo den dje, tin puntonan di salida ku ta asta, na mi usa e palabra, eksagerá. Dus ku por bisa nan, no, einan bo por. boil down un tiki. Dus si ta asina ku e punto di salida ta ku dia seis awor bo ta bai analisá, bo ta bai anunsiá pues un deskalashon ku e grupo aki tambe por kuminsá krea aktividat. Punto di salida pues ta pa den desèmber, nos ta drentando fin di aña, pa si por tin aktividatnan di farándula por tuma lugá. Dus e punto di salida di gobièrnu te momentu aki bo ta tumando un siman mas pa bo Sigui monitor, pero si basá riba e realidat aktual, dia seis lo bo por anunsiá medidanan di deskalashon p'e grupo aki den e si e siman aki sigui den e kuadro ku nos ta notando último lunanan. Dòkter ke reakshoná riba esaki, si? Djis pa añadí, pasobra meneer Cooper a bisa no ta mucho alentador, pero mi ta kere e al reves, no? Wak, nos ta bisando tin motibunan, tin maneranan pensá Kon bo por aseptá mas tantu? Bon, esei ya kaba mester duna bo indikashon pa e ora e habri mas posibilidat pa bo laga tu. Nos ta super konsiente ku juist e grupo den farándula ta wòrdu di proporshonalmente hopi batí. Nos ta konsiente. Anto e no ta no ta nada dushi pa nan, anto niun hende no ta haña ku e leuk tampoko. E e e e bo ta mira e e fenomeno ei rònt mundu, anto dikon? Paso juist paso nos gusta, nos gusta balia, nos gusta toka, nos gusta kanta, nos gusta, pero juist eseinan te ku awor aki, aglomerashonnan, hopi hende huntu, será riba otro, etcetera, esei juist Ta e tipo di eventonan ei ku ta trese bo den problema. Ken lástima e ta kai nèt den nan. Pero bo tin, bo por wak si, si bo wak bon ke mi ta bisa over di edat. I ayora mi ta bai dal juist e gruponan grandi ke mi tin ku sòru pa mi no drenta e grupo ei muchu lihe. Pero juist e grupo grandi ei bo ta duna nan un sla, un wanta. Nan si no tin mag etcetera. Bo tin ku pensa den e direkshon ei. Nos tin ku protehá nan. Nos tin ku protehá nan mas tantu ku ta posibel. Mas tantu posibel. Pero kestion, e point being ta si bo mir'é asin'ei tin mas leeway pa bo aseptá mas tantu kasonan si bo tin e kondishonnan in place pa e no drenta den e grupo ku ta kore mas peliger pa nan bira hopi malu. Señor Cooper. Sí, muchas gracias. Ta bon. Sra. Nei mira, anto e ora nos a yega na final di nos rueda di prensa pa awe, pero prome ke esaki, pero prome ke esaki mi ta pasa palabra pa nos Minister di Hustisia pa un ultimo palabra. Minister. Bon, mi loke mi ke rekapitulá pues ta ku basá riba e realidat aktual ku nos ta tuma nota di komportashon di na mi e vírus òf di e grado di kontagio último lunanan, eksperensianan ku nos a gana for di binti di ougùstùs bini ariba manera dòkter Isa splika, nos ta bai tuma un siman mas bou di kua e medidanan aktual ta bai wòrdu prolongá. Si tur kos sigui e forma ke ta sigui, sin kosnan imprevisto, mi por pone un ehèmpel, un si resultá ku otro siman nos ta riba 75 kaso pa dia, mi ta kue un un eksagerashon, pero si tur kos sigui manera e ta último luna nan ku nos a eksagerá ku nos a eksperensiá aki, nos lo bai anunsiá dia seis di novèmber awor un modelo nobo di eskalashon òf deskalashon basá riba pues normanan i indikadornan di toleransia. Anto esaki pues lo sosodé ku durante e siman ku ta bini aki nos lo sinta ku gruponan di interes, gruponan di interes manera farándula, manera iglesianan, gruponan sosial, gruponan ekonómiko pa por yega na e indikadornan aki i pa huntu ku nan por yega na palabrashonnan ku e indikadornan aki. Pues ta bon pa mi bisa ku e siman èkstra aki no ta mará na e 37 kasonan ku a manifestá ayera pero ta basá riba e trabou ku tin ku tuma lugá asina pa por finalisá e modelo di eskalashon. Por ta ta bon pa mi añadí na dje, pasobra a drenta un pregunta awor riba WhatsApp. E echo ku bo tin un toke de keda ta nifiká ku maske bo por bai laman shonnan, kamper anochi na laman no ta algu, un aktividat ku ta ku ta permití. Dikon? Pasobra despues di djesunor bo no tin mag di ta ni na laman, bo tin ku ta na kas. Esei ta nifiká ku den e aktividatnan ku ta wòrdu permití no tin Kampermentu di gruponan anochi na laman, pasobra esaki lógikamente no ta klòp den e toke de keda ku tin anunsiá. Mi kier a bisa esei eksplísitamente pasobra e pregunta ei a drenta riba WhatsApp. Ku esaki mi ta kere mi a kontestá tur pregunta i nos ta konfia un bia mas ku djabièrnè dia seis awor nos por bin ku un mensahe alentador ku a base di e fórmula i e norma nobo ku a desaroyá, aktividatnan sosial lo por kuminsá tuma lugá bèk i ban konfia ku. Ku nos komportashon i nos responsabilidat, pasobra esei ta e toke final, lógikamente responsabilidat ta keda riba nos, ku si nos sigui komportá nos mes di forma positivo, e grupo grandi di nos komunidat sigui mantené nan mes na reglanan di distansia sosial, nos ta konfia ku apesar ku habri i permití mas aktividatnan sosial nos por manehá Covid pa e periodo ku ta bini aki, pasobra manera nos tur sa Covid ei pa keda i nos tin ku manifest'é òf maneh'é na un forma responsabel. Ku esaki mi ke terminá e rueda di prensa djawe. Danki Minister Quincy Gregory, nos Minister di Hustisia. Danki tambe na Dòkter Izzy Gessenbloed, kendenan a duna informashon i tambe aklarashon riba diferente pregunta di nos periodistanan. Danki tambe na e periodistanan ku por tabata presente awe. Na boso tur ku a sigui nos tambe atraves di e medianan sosial, danki i laga nos bisa te e próksimo okashon pa kual nos lo bai ta mandando e invitashon na tempu. Por lo tanto, pasa un bon atardi.